Ema ye wòle ma. Ekpɔ fi ke mi ta eŋgbatɔ ɖa le eglatsi le kɔƒe me. Ekpɔ ʋegba ɖe le gɔme ahlẽ akpe ɖe ade sakpate. Ye ma le mɔnu le fi ma. Sakpate metsi le sakpate etia ŋutɔ pɛtɛ nye sakpate. Ya ye mi kɔ tsaka ŋɔ ye wokɔ ta vodua ɖe glia dzi. Ta ne vo ne nu ma le glia dzi ko eya wɔ dɔ. Abe ame ya le fia ate xɔ sakpate ɖe xɔme vɔ ame ɖeke manyi. Woate ɖe gli dzi ne míakɔ tsi ma woakɔ tsaka ŋɔ. Woate ɖe teƒe ɖe ne simple alo bɔd ɖe dzi ko akɔ da ɖe xɔme ko evɔ azɔ ewo vi da ɖe gbɔ. Vodzu sakpate ɖe gbɔ le xɔ. Ye na be ne míawo míwɔ nu na ame ɖewoa, amewo mesena egɔme be ɖe sakpate agadze wole zã ŋutɔ. Sakpate lea, ye ke woyɔna be gagli lo. Sakpate le ŋkɔe ma. Gagli, ele game gli ga. Agbadzinɔnɔ, mekpɔ nɔvia le agbadzi ko nɔviwo pete menye agbadzi la ye wonye aladzazɔ. Ya tse li hafi ve na vi kpakpɛ e kati ma. Azawɔ eɖuna ɖiɖiti. Ɖiɖiti wo ne aba. Ne gbegbo yɔ ŋkɔ wo na he kɔ aɖi o. Ta mana he gbiɖigbiɖigbiɖi. Mawu la na dze kple abe awu la va na ya. Nɔ la wo gele kwa la la me dome fɔ ta. Akɔ tɔ me ŋgɔ ŋte ɔva wu la la fu bu. Evɔ. Eɖu vɔ. Akpɔ le gaga na nya na akpɔ le ga. Gaga na nya akpɔ le ga. Wokple gla lo. Wokple lagla ya wokɔ mlɔ lagla dzi. Tasa ko yɔbɔ yɔkpɔ kɔsi le David David mi da si le gbɔgbɔ. Gaga na nya kɔ ya gbɔ va ƒe me. Eɖe le sakpata ɖe le aso na tɔ. Ekpɔ be avuvɔ wɔna sakpata. Avuvɔ wɔnɛ ŋutɔ. Eta wɔ ɖe be le xexea me faa la, eɖena fu. Ta ne xexea me fa la, edze be zo nenɔ gbɔ nɔ. Ɛɛ, ate sukɔtɔ alo gbɛ da ɖe gbɔ alo ado zo ɖe me mɔnu. Ta wokpana kro. Ne ekpa kroa, míkpana, mísɔna amiti woakpa venavi woame etɔ̃, woakpa akɔfati woame etɔ̃. Ye dzadza klaku, kɔdza, blisi, klala, avɔ ŋutɔ. Ke mi le nua de ge ma tɔe abe ale ke wotɔna mɔlu kotoku vi. Ya nɔ anɔ anɔ akɔa me míawo tsaxe. Gake sakpate vɔ yɔna be sakpate ʋua dze gadze. Vovo godzi sakpate vɔvɔ ne tɔ be ya ya yi ne ya gbɔ. Mi wu na kozake adzɔ fua tɔ akroa nɔ bete. Voye emi do na gbɔ asa vɔ kaka le sakpate dzi. Vɔ sa ne ke fifi abe sakpate ne ke gafɔ one minute megbe ne ke abe sakpate be lo ase ne se vɔ ge ko le sa vɔ ne ke ko be sakpate be agaxɔ gbɔ. Enua me te na zi gake egavi ɖe nɔna eme klikliklikli vɔ ɖe ne ʋua va dze ʋua ƒoe. Ekpe ŋu. Gake vava wɔ ema nɔ. Ne wodzi mitia, miti mele gã o, eba tu. Atike nyi mitia. Miti eʋe na abe mi. Ah, míabe ne be ŋɔ. Ah, míabe mi. Ne Eŋɔ. eh, ame ɖewo yɔna be sa samas eyika sa samasa o mi yɔna nɛ. Eʋena ebe amakpa nɔna kpokpokpoe. Eh, vɔ wosana ma wosana meke tse o. Na asrama, asrama ke le na me na nu ƒoa. Emiti mamlɛ ko mi wɔna ne tu ya esɔna fu. Ye ko amea le kɔ evɔ. Alo Ʋena alo ŋutɔ ɖe baɖaba. ŋu. Ɖe ŋu. Eke va ye kpoe ma. Eʋena si Eʋena nuke fafa. nye ŋɔ le gbɔ nene. Ye mi kɔ dzɔna ʋena via. Ne sasa masa. Ta ne mekpɔ ame ɖewo wole sakpatɛ wɔm le tsi tele. Gbe ɖeka wokɔ video ɖe wole sakpatɛ wɔm. Ale ke ame wɔ sakpatɛ kɔkɔ me gblɔ na amea. Mɛt akala. Be ame ya be via kuku be be leke wowɔ sakpatɛ ya nye mekpɔ vivia. Be manyo. Katunu.